Свята маладосці, энергіі і запала. У розных краінах Дзень моладзі прыпадае на розныя даты. Напрыклад, у суседняй Расіі гэта 27 чэрвеня. Арганізацыя Аб'яднаных Нацый да святкавання Міжнароднага дня моладзі вызначыла 12 жніўня. У Беларусі ж апошняя нядзеля чэрвеня. Сёлета святу моладзі на Савецкай адпавядала і сонечнае надвор'е. Молодежь развивается, это интересно очень. Особенно сейчас каникулы и, ну, куда идти? Именно в центр. И тут тем более караоке поют, все интересно, задорно, весело. Знакомятся, дружат все. Я считаю, я вот сама школьник, но недавно выпустилась со школы, и поэтому для меня это вообще самое такое хорошее мероприятие, которое вот для молодежи делают. Усмешкі і добры настрой тут гарантаваныя ўсім. Свята насычана цікавымі мерапрыемствамі. Адно з іх — адкрыты мікрафон на музычнай пляцоўцы. Сегодня мы собрали всех на улице Советской в честь Дня молодежи, Дня будущего нашей страны – это молодежь. За молодежью будущее – это то, что ждет нас впереди. Я думаю, пока у них есть возможность, нужно им делать хорошее настроение, эмоции. У Беларусі кожны пяты чалавек малады, а маладзёжная палітыка — адзін з прыярытэтных накірункаў развіцця дзяржавы. Сегодня такой праздник большой. Конечно же, молодежь является нашим будущим. И очень важно, чтобы обратили внимание на то, что правильное воспитание молодежи – это залог нашего счастливого будущего. Поэтому побольше позитива и радости в душе для всех. Кожны год мерапрыемствы, прысвечаныя Дню моладзі ў Брэсце, сярод якіх канцэрты, выставы, флэшмобы, збіраюць мноства людзей. Гэты год не стаў выключэннем. Я считаю, что такие праздники необходимо проводить, потому что молодежь — это все-таки наше будущее. Мы должны думать об этом и собираться все вместе, весело проводить время. Это как-то, ну, сплочает молодежь, весело, интересно и, ну, да, это надо проводить, это интересно всегда. Да моладзі прынята адносіць катэгорыю насельніцтва ва ўзросце ад 14 да 31 года. Колькасць брашчан, якія не засталіся ў гэты дзень дома, відавочна пашырае гэтыя межы, бо не гады вызначаюць узрост, а стан душы.